اللهم صل على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت من Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah munzilul Qur'an. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sahibul Qur'an. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man uhiyal Qur'an. Sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi kana khuluquhul Qur'an, wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bil Qur'an. Amma ba'd. Mari kita awali ngaji dengan bertawasul, bertabarruk, hadiah Fatihah kagem Syekhina wa murabbi rohina Fadilatil Mukarram Romo Kiai Haji Abdullah Faqih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Fatihah sekali lagi untuk seluruh masyayikh Pondok Pesantren Langitan wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Sadatul habaib al-fudala wa sadatul masyayikh al-a'izza, para habaib, para alim, para kiai, wa bi muqaddamihim Fadilatil Mukarram Kiai Haji Ma'sum Abdullah Faqih, guru kita semua. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia beliau fi sihah wa afiyah. Allah berikan kekuatan zahir batin kepada beliau untuk terus membimbing, mendidik kita menuju ridha Allah Subhanahu wa taala, menuju cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gus Ahmad Alawi nanti wong sedaya keluarga dalem Pondok Pesantren Langitan, rawuh ugi dulur kula sing paling ganteng, paling keren, Kiai Haji Ahmad Fahmi, kepala dan seluruh asatid TPQ Nurul Muttaqin
beserta pengurusnya, beserta orang-orang yang berkontribusi aktif dalam memperjuangkan TPQ Nurul Muttaqin yang sama-sama kita hormati, Komandan Kompi A yang Zipur 5 Babat bersama seluruh staf yang sama-sama kita hormati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, tokoh-tokoh masyarakat, semua tamu undangan, Bapak dan Ibu Wali Santri, Al-Muqtasida, adik-adik santri, seluruh jamaah. Kalau kita perhatikan kehidupan akhir-akhir ini, baik kehidupan beragama, bermasyarakat, berbangsa dan bernegara, agak memprihatinkan, ruwet, rentet, judek. Itu bagi yang mau berpikir. Sampeyan gak ngerasa no, soalnya sampeyan gak mikir. Mungkin gak gelem mikir, mungkin gak iso mikir. Soalnya ketoknya sing teko iki ganteng-ganteng, ayu-ayu tapi rada oon. Yo gak ngrasakno ancene gak mikir. Coba kita berangkat dari sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada' fatuba lil ghuraba. Agama Islam itu bermula dari sebuah keterasingan, sesuatu yang dianggap aneh di tengah-tengah komunitas masyarakat. Mula-mula Islam itu terasing, Islam dianggap aneh di kalangan masyarakat yang waktu itu merata jahiliyah. Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dalam mengemban Islam, mengamalkan Islam, menjalankan Islam, temannya hanya sedikit, hanya didampingi istrinda tercinta Sayyidah Khadijah, kemudian sahabat karib beliau Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kemudian saudara sepupu yang sekaligus menantu beliau Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Temannya hanya sedikit, hidup di lingkungan masyarakat yang jahiliyah semua. Rasulullah ibarat cahaya yang berada di tengah-tengah kegelapan yang sangat mencekam, pekat. Bada'al Islamu ghariban. Mula-mula agama Islam itu sebuah keterasingan, sesuatu yang dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat. Kemudian Rasulullah memprediksi, wa sayaudu ghariban kama bada'. Suatu saat nanti agama Islam akan kembali terasing, dianggap aneh di tengah-tengah komunitas masyarakat. Sekarang para jamaah, perjalanan Islam sudah hampir 15 abad, hampir 1500 tahun. Kira-kira menurut penjenengan yang diprediksi Nabi bahwa Islam akan kembali terasing dan dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat, sudah terjadi apa belum sekarang menurut sampean? Sampun napa dereng? Dereng napa sampun? Nah, ketara oone. Ono sing sampun, ono sing dereng. Ngapunten. Kalau kita lihat gebyarnya, kalau kita lihat zahirnya, tampilannya, syiar luarnya, sepertinya yang diprediksi Nabi belum terjadi. Sekarang malah rame kok, malah syiar kok. Kalau kita lihat ramainya majelis-majelis sholawat di berbagai tempat di penjuru negeri ini, ribuan jamaahnya di setiap majelis sholawat, Islam tambah rame, belum terasing, belum dianggap aneh. Kalau kita perhatikan dan kita lihat ramainya majelis-majelis zikir, majelis-majelis taklim, majelis-majelis pengajian, juga disebut tablek-tablek akbar di berbagai tempat, ribuan jamaahnya. Kebetulan saya baru pulang dari Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah. Di setiap titik pengajian, ribuan jamaahnya. Siapa dulu dong yang ceramah? Apunten Gus. Tambah rame kok,
mana terasing, mana aneh, malah rame. Ayo sekarang saya tanya, jumlah masjid sekarang ini makin sedikit apa makin banyak? Tambah sekedik nopo tambah kata? Tambah kata. Sak desa masjid iso 4 iso 5. Setiap gang ada musola, setiap lingkungan ada madrasah diniyah, ada TPQ, bahkan sekarang pondok-pondok pesantren menjamur di mana-mana. Awak wong gawe pondok pesantren. Tujuannya kayak gampang ngajukno proposal. Kan nek atas nama pondok pesantren gampang. Kadang santrine mek 17 ditulis 2700. Tapi nek TPQ iki enggak. TPQ iki anti proposal. Nggih, nggih. Kok insyaallah ngono lho. Gak oleh karo nama yai. Tambah rame kok Islam. Islam makin syiar, mana terasing, mana disebut aneh. Jamaah umroh Indonesia ini tiap bulan puluhan ribu yang berangkat. Tambah rame. Antrian jamaah haji yang reguler masing-masing provinsi di Indonesia ini udah 40 tahun lebih. Sampean daftar haji reguler saiki berangkatnya sampean 45 tahun ke depan. Makanya lek umurmu wis sak ndukure 50 tahun, lek kate niat berangkat dhewe, atukan gak tutup. Kecuali lek sampean daftar jenenge sampean niat iku sing berangkat putune sampean. Makanya aku saiki gak wani ndongakno jamaah muga-muga iso haji kaya iki mau. Tak dongakno umroh ngono ae. Soalnya nek haji reguler syarat yang terberat sekarang bukan duit, apa? As-sabru bil antrian. Ada yang lebih cepat haji plus 8 tahun, 7 sampai 8 tahun haji plus. Tapi itu porsinya 80 juta. Lek potongamu abot. Apa maneh sing langsung berangkat 500 sampai 700 juta. Gak ngira. Ayo aku takon, umpama iki sampean ndek duit 700 juta, ditawani gawe berangkat haji karo ditawani tanah, milih ndi? Mangkane rupamu koyo grogalan. Gak wani aku ndongakno haji. Tenang Bu, nggak apa-apa, kita sama-sama berbahasa-bahasa. Makanya saya kesini, solidaritas saya sama jenengan. Saya nggak tega, terutama yang katoknya teles. Tembus. Ini kita tuh omah iso rangen temen. Makanya pesanku aja dikokur. Terus nek begagah aja ombo-ombo. Kuatir ana orang-orang mugal. Sehingga saya rela berbahasa-bahasa, gak kaya Gus Fahmi mau kegerimisan. Yang kedua, tahu nggak kenapa saya pindah geser ke sini? Soalnya jajaranku wong ganteng. Nek tak terus nang kono kelem aku. Makanya aku milih jajar wong iki. Kan sak menang aku. Lah nek aku dijajarno wong loro iku. Gak sambo omongno aku wis ngakoni. Sebelahetan loro ganteng-ganteng. Kula nek komandan. Ya lapo lungguh kono sing ndang. Matur suwun, dirimu mau mendampingi aku? Sehingga aku nggak kelihatan jelek-jelek amat. Soalnya saingannya cuma ngene. Yo kalah irunge tapi kan laris aku wek. Nyatanya dirimu rela bergerimis-gerimisan bukan demi dia tapi demi aku kan. Makasih, I love you. I love you semuanya, I love you. I love you. Alah mau tuwek bales. Sing nom-nom ae, tuwek tak balekno.
Allahumma sholli ala Muhammad. Islam makin rame sekarang, makin syiar. Ini ki germes yang emane kopiah kutok. Larang timbangane iki. Bukaan cap apa? Halo. Halo. Muga-muga sangune cukup ya tuku kopiah. Ngapunten guyon. Kula sakniki ngaji ten pundi mawon, ceramah ten pundi mawon, ngapunten mboten nate mikir bayaran sangu mboten. Soal sik to. Nek ora ngerti karepku aja ndisiki. Aku gak tau mikir soalnya wis dipikir panitia. Napa mikir ngono? Kurang penggawean wis ana sing mikir kok. Islam makin syiar, makin rame. Coba perkembangan di dunia medsos. Sing rame mesti tentang Islam. Sing diributno mesti tentang Islam. Betul? Apalagi musim pilkada. Pileg. Legislatif. Pilpres yang jadi rebutan mesti suara-suara Islam. Nggih napa nggih? Mangkane lek wis wayahe pilkada, pemilu legislatif, pilpres, tau wabeh ngaku NU. Sing biasane ziarah kubur, syirik, nyembah patok, ngono kuwi iso demek-demek nang kuburan. Sholawatan bid'ah, lapo ate dikeplaki rebana barang. Kuwi begitu menjelang pilkada, kabeh melu nang majelis sholawatan. Ora ngerti tepuk tangan. Makin rame kok kaya iki germise ya makin terus ngene iki. Ngapunten, aku sajane kate tak siwer, cuma sungkan karo Yai Maksum aku. Gak oleh aku nyanyi ana belione, gak ana beliau wis tak tolak. Aku lak jenenge nglangkai guru. Gak oleh. Meneng to meneng. Ngemek. Itu kalau kita lihat tampilan luarnya, tapi maaf, kalau kita lihat dari nilai-nilai keislaman, sepertinya apa yang diprediksi Rasulullah sekarang sudah terbukti bahwa Islam kembali terasing, Islam kembali dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat yang nilai-nilai keislamannya udah mulai lentur, bahkan banyak yang luntur. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk kita buktikan. Zaman ini ada orang yang menjalankan Islam dengan sungguh-sungguh, menjalankan Islam dengan komprehensif, dengan istiqomah, lurus dan leres, pasti dia akan terasing. Gak duwe bolo, pasti akan dianggap aneh di tengah-tengah masyarakat. Kayak panitia ini aneh kok tega ngelihat aku kodanan. Mbok yo iki cukup payung karo mayunge aku. Ngapunten. Bu, ngapunten Bu nggih. Ngapunten bukan berarti aku nggak setia sama kamu. Tapi nek tak terus-terusno keloncom aku. Gak nggawa salen soalnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, saya ulang. Sekarang ini orang yang menjalankan Islam dengan sungguh-sungguh, menjalankan Islam dengan benar, sesuai dengan koridor yang berlaku, aneh. Dia akan terasing, gak duwe bolo di tengah-tengah masyarakat yang nilai-nilai keislamannya udah mulai lemah, udah mulai goyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh, di zaman yang banyak orang bilang zaman milenial, zaman digital, semua tangan sudah pegang HP, betul? Satu orang kadang HP-nya 2, kadang HP-nya 3, betul? Zaman dimana setiap tangan sudah pegang HP, kok ono wong babat, wong Karangasem, kemana-mana
tangannya pegang tasbih, gak nyekel HP tapi nyekel tasbih, diputer terus tasbih ngelewer, wiridan, astagfirullah, astagfirullah, stok, subhanallah, sulastri, Sumiati, sunar saya. Ibumu ya Sumiati ya. Senenge ibuke disebut Sumiati, sundari, sunar saya, wis pokoke ngapalno jenenge rondo sak Karangasem. Pasti orang itu akan dianggap aneh. Pasti dia akan terasing, gak duwe bolo. Kan umumnya tangan wis do pegang setan gepeng. Maaf ya, itu saya sebut sebagai setan gepeng. Bukan berarti nggak ada baiknya, bukan berarti nggak ada manfaatnya. HP itu banyak manfaatnya, banyak baiknya kalau kita pandai memilih dan memilah. Tapi madorotnya juga besar, terutama buat anak-anak yang belum siap bermain di dunia maya. Halo. Bukankah gara-gara itu orang sekarang jam tidurnya jadi pada mundur? Gak di rumah kok. Orang dulu sore-sore udah tidur karena dulu itu nggak ada HP, nggak ada televisi, belum ada listrik. Wong biyen itu jam 09.00, jam 10 wis turu. Kok bengi tangi 2:30, tahajud, qiyamul lail, maca Quran lirih-lirih, zikir, sholawat, ngono. Dadi sore wis turu, mangkane wong biyen anake akeh-akeh. Lah kan sore wis turu, dadi wong iki mbok iso ping pira ngono. Nek wiridan. Jadi orang dulu itu tidurnya jam 9, bangunnya jam 2:30. Kalau orang sekarang kan tidurnya jam 2:30, bangunnya jam 9. Jadi subuhnya usolli fardhu subhi raka'atain mustaqbilal qiblati karinan lillahi ta'ala. Gara-gara setan gepeng itu pula sekarang banyak anak-anak yang tidak menghormati orang tua. Banyak anak-anak yang tidak berbakti kepada orang tua. Maaf, anak-anak kita rata-rata sudah pegang HP, betul? Coba ibu bapak dijawab, anaknya sampean luweh gatekno ibuke ta HP-ne? Luweh mentingno bapake ta HP-ne? Luweh ngurusi mbahe ta HP-ne? Syukur. Ya itu. Itu bukan hanya di kalangan masyarakat awam. Kiai ngono. Kiai biyen iku nek tangane dilebokno sak ngene, sret, ditarik ngelewer metu tasbih. Saiki delok sak Gus Fahmi. HP-ne papat kok. Aku gak nggowo kok. Sehingga maaf, gara-gara HP itu pula sekarang dunia jadi terbalik. Kualik. Kalau dulu anak berbakti kepada orang tua, sekarang banyak orang tua yang berbakti kepada anak. Biyen wong tua kendel ngongkon anak, saiki anak kendel ngongkon wong tua. Biyen anak manut wong tua, saiki malah wong tua manut. Ibarat kebo nyusu, ya apa carane nyusu, wong budele burung metu pentile. Makanya gak bener aturan ini. Sekarang banyak orang tua yang berbakti kepada anak. Saiki akeh wong tua dadi pembantune anak. Coba dipikir. Anak sudah dikandung, dilahirkan, disusui, dibesarkan, disekolahkan. Coba kuliah didaftarkan, kos-kosan dicarikan, pekerjaan dibelikan, nikah dikawinkan, punya anak diasuhkan. Makanya saiki akeh mbah-mbah sing ngomong putu. Tua profesinya jadi MPR, ngomong putu resik-resik. Gajinya 3M, mumet-mumet mencret. Padahal cucu itu selama masih ada bapak ibunya, kalau dimong mbahnya nggak mungkin sukses. Karena mbah tidak didesain untuk mendidik cucu. Tonton di gone akte kelahiran jenenge mbah gak ditulis.
Mbah itu didesain untuk mendidik bapak ibunya cucu. Sekali lagi, kalau masih ada bapak ibunya kok dipasrah nombae, dimong bae, gak mungkin sukses, gak mungkin hebat. Karena mbah ke cucu bukan pendidik, targetnya cuma 3. Yang penting putune meneng, anteng, seneng, makanya gak dididik, cuma dimong. Makanya kalau sering ngeritisi, kalau ada mbah ngomong putu kalah karo pitik. Pitik itu sak donya gak ono bapak pitik tanggung jawab. Gak ono bapak pitik tanggung jawab. Lanangan pitik jago golek babon apa doro, juber pepet no pager. Gak kena rayu pakai tawaf wer wer wer. Tawaf itu ngerayu wer wer. Akhirnya babone kena ndoprok mekokok. Lanangane munggah celingkri ndase dicucuk cek gasak cetet bareng gasak medun karo gaber-gaber. Berkuing minggat wis gak tanggung jawab. Tapi mama pitik sukses mendidik anaknya dengan baik. Contoh mama pitik lihat ngendoke ikhlas angkreme khusyuk. Ono pitik ngendok gak ikhlas. Ngendok ikhlas angkrem khusyuk, ndok rolas netes bareng gak stres. Anak dididik baik sesuai dengan fitrah kepitian nasional. Diajari mandiri, dididik dengan baik, begitu dewasa sing wedok iso dadi babon hebat, sing lanang iso dadi jago gagah tanpa ngerepoti mbae. Makanya gak ono mbah pitik ngomong putu. Dan mbah Karangasem ngomong putu kan sak pirang-pirang. Berarti wong Karangasem kalah karo makanya mbah-mbah sing dititipi putu kalau pengen putumu hebat, balekno putumu. Balekno nang makne. Ya, anakmu tak balekno. Apa sih, Mak? Ditongkon Anwar Zahid. Aku tanggung jawab. Gara-gara HP pula. Sorry, dijawab. Ibu-ibu. Ya Allah. Wong Karangasem ayu-ayu udah budek ya. Ibu. Tolong dijawab ya sayang ya. Tanganmu lebih banyak mana pegang Quran sama pegang HP? Sok nang akhirat galu syafaate Samsung. Tanganmu ibu lebih banyak mana muter tasbih sama utek-utek HP? Galu baro kayak iPhone, KPN, Oppo. Ganti sekarang bapak-bapak, mas-mas. Matamu lebih banyak mana? Ya matamu juga. Lebih banyak mana? Baca Quran sama baca tulisan HP? Ayo, matamu. Ya matamu juga. Matamu ya iya. Lek rono gak wani aku. Lek komandan wani matamu juga ndak. Salah ae lungguh kene. Ya mataku juga. Apa mana matamu? Lebih sering mana? Ya ini bahasa Indonesia kok, siapa bilang jorok? Ini bahasa Indonesianya apa? Lah iya. Matamu. Mataku juga. Lebih banyak mana? Baca Quran sama mentelengi HP? Nah, itu mata yang penyakitan, mata yang tidak sehat. Oh matamu. Kalau pakai Quran pasti bersinar matamu. Nah, itu belereng gitu. Gitu loh. Ya Allah, ya Allah. Iki malam apa ya? Itu mata yang tidak sehat, maaf. Mata yang penyakitan, mata yang tidak sehat. HP yang tulisannya kecil-kecil renik itu cetok jelas. IG, TikTok, Twitter, cilik-cilik tulisannya renik, cetok jelas. Jam-jaman petang jam 5 jam kuat, seret cetok, seret cetok sampai guya-guyu dewe kaya ngene. Al-Qur'an sakmono ambane tulisannya gawedi-gedi gak ketok, buktine gak tahu diwaca.
Iku mata kena penyakit, bahasa Inggrisnya the pie. Iki bahasa Inggris. Sopo sing ngomong kusro? The pie. Ayo to separo edang. Aku sing pie sampean sing cek ya. Iku moto kena penyakit the pie. Nah, separo edang dosane. Tapi gak dosa. Bahasa Inggris. Maaf. Yang mata kita harus sehat. Kalau pengen sehat, Quran itu ditontok tok oleh ganjaran, disawang tok oleh ganjaran, walaupun gak dibaca. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sama nek pas males ya wuduan juga Quran, buka tulisannya diwolak-walik seret. Ayo wes ana tulisannya. Tutup neh. Tilik-tilik Quran. Kok nguyu itu dia. Ayo coba. Ini sebelum kita lebih ke Quran ya. Zaman sing diombe apa? Salon iki. Lha sing diombe yo ndi? Panitia yo gak nyungguhi kok. Ngombe. Ngene ngajak ngaji sampai jam 1. Ya sapa kuat gak dikeki ngombe. Gak mikir modele. Terang mana? Lah. Makasih sama. Matamu biar jelas melihat aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang yang benar-benar mengamalkan Islam itu sekarang terasing. Aneh gak duwe bolo. Ayo coba. Mari maghrib. Ono wong Karangasem gini, TV mati, HP off, terus buka Quran, terus sampai isya, mesti aneh. Gak duwe bolo. Udah karo mau lu, arek enom mani, gue tas gue muter, wiritan, dianggap gendeng arek itu. Dia akan terasing, dia akan menjadi aneh. Ya kita sekarang hidup di zaman yang seperti itu. Coba habis maghrib ada ibu-ibu Karangasem sini, TV mati, HP off, terus Quran sampai isya, pasti dia akan terasing. Di saat umumnya ibu-ibu jam segitu tiktokan, selfie, pelotera. Ana sing hobine selfie iki wonge teko iki. Wonge teko, nggih kudung warna coklat kok kaya wong. Padahal ya, wong wedok sing hobi selfie, upload foto, itu kecantikannya imitasi. Lek ancen ayu temen, gak kira hobi selfie. Kenapa? Kecantikan bukan sesuatu buat dia. Ayune wis lawas, ayune wis suwe, sehingga kecantikan itu bukan sesuatu yang patut dibanggakan. Ayune wis lawas. Sing hobi selfie iki sing ayune imitasi, ayu polesan. Alisnya dijabuti terus diganti buntutnya tekos. Lambene dicat, pipi kiwa tengen pasangi lampu, untuk dipageri. Sing apa nyolong untungmu ya sok. Untuk dipageri kayak perumahan. Nilai keislaman, contoh lagi kejujuran, itu nilai keislaman. Maaf, zaman kayak gini ada orang yang benar-benar jujur. Saya kurang Jawa. Saya tekan jam 1. Ini gak tak olor ini lah gak ada jam 1. Aneh, dia akan terasing, gak duwe bolo. Hidup di tengah-tengah masyarakat yang sudah banyak pembohongnya. Kenapa? Sorry deh. Aku cuman pengen tahu kamu konsentrasi apa enggak. Yang kaget mesti nggak konsentrasi.
Kemungkinannya 3. Kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Kayaknya yang ketiga. Saiki nang ana wong jujur, dia akan aneh. Hidup di tengah-tengah masyarakat yang banyak pembohongnya. Dia akan seperti orang waras yang hidup di tengah-tengah komunitas masyarakat sing gendeng kabeh. Maaf ya, maaf. Saiki lho, ana pejabat kok jujur. Aneh dan. Main rame ning guyu. Saiki ana pejabat nang jujur, gak gelem korupsi. Aneh. Akhirnya kijenan gak duwe bolo. Kok saru ya aku ora duwe bolo. Ngono akhirnya. Makanya dan Zibar ini termasuk makhluk aneh. Komandan kok gak wani korupsi. Aneh. Ya, tidak akan, bentar lagi mau ditugaskan ke Nunukan sana, perbatasan. Jadi kono itu dapurnya Malaysia, balene Indonesia. Alhamdulillah kaki saya sudah pernah nginjak kaki kanan di bumi Malaysia, kaki kiri di bumi Indonesia, tengah-tengah gendera. Cagak endek jere. Cagak dhewe. Ini aku cerita serius. Tak abadikan fotonya. Di sana itu justru malah yang masyarakat kita sendiri mata uangnya di sana itu pakai ringgit. Nih perbatasan Nunukan kono. Aku sering daerah-daerah konflik kayak gitu sudah sering. Papua daerah konflik sering aku. Niki lho, gak tau perang moro-moro jadi komandan nih. Makanya pasti mau dikirim ke Nunukan. Mari ngono ganti Ambon, mari ngono pedalaman Papua. Kalau pengen cepet naik pangkat, gak gelem ngono tak geser ambil. Apa minta dimutasi sekarang? Besok TR langsung turun. Meneng opo iki urusanku ambek komandan. Gus Fahmi ra iso model ngene iki. Dia enggak punya lobby atasan, kalah jauh nang yo. Ngapunten Gus, iki saiki sing nyekel mic aku, Gus. Ya kapan-kapan nek sing nyekel mic jenengan balesen nek iso. Gak kira menang kalah level. Iki senjataku soalnya aku kalah ganteng, kalah nasar, kalah apa-apa ambek dene tak gak garap ngene iku tambah metingkring ngono. Bolo Bu, sesama kiai guyon ini biasa. Lek sampean yo gak oleh kuwalat nek sampean. Nek aku umpama aku kuwalat, ndekne yo kuwalat, padha kuwalate. Orang irungane pengen padha kuwalate kok piye. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang sampean ki urun pira kok cerewet? Orang ngundang cerewet. Makanya wes saiki nek pengen selamat zaman koyo ngene iki Quran. Ayo saiki balik nang Quran. Muga-muga kabeh oleh barokah Quran. Oleh syafaat Quran. Kuncinya satu, dadi pembaca Al-Quran. Ya kan Nabi sampai dawuh ngene. Inna lillahi ta'ala ahlan fil ardh. Wa may yarju liqa Allah falyukrim ahlahu. Kayak zaman kok mantok-mantoki ngerti artinya. Gue gak ngerti ngeten lho Bos. Kok bingung no penceramah. Mestine lek gak ngerti ki melongo ngene. Oke penceramah takono Gus Fahmi sing tukang ceramah. Penceramah ngelihat jamaah kayak gini, itu ada tujuannya, ngelihat dan ngukur jamaahnya ini udah paham apa belum. Kalau belum paham keterangan diulang. Kalau udah paham lanjut. Nah itu dilihat dari sikapnya. Nek kata ini oh paham, lanjut dan nah itu perlu diulang. Nek aku ngono, Gus Fahmi ya roto lek ndelok, tapi golek sing mening-mening deh. Telat apa sih dipikir mau. Panitia gak cerdas blas. Kayak loro karepe ben suwe. Wes aku gak mempan rayuan model gini-gini. Wis ana hitungane tak. Mungkin urung-urung to saiki hitungane per menit kok. Masa langsung jam, ya detik terus menit ngono lho Bu.
Wong wedok nang gujune. Kok iso? Sesungguhnya Allah punya keluarga di bumi. Keluarga bukan dalam perkalian darah loh ya. Keluarga dalam pengertian majazi. Artinya keluarga ini betul-betul diperhatikan, disayangi, dicintai, dimuliakan. Sehingga ketika Rasulullah bersabda demikian, para sahabat bertanya, "Halillahi ahlun fil ardh ya Rasulullah?" Apakah Allah punya keluarga di bumi wahai Rasulullah? Na'am. Lillahi ahlun fil ardh. Iya, Allah punya keluarga di bumi. Manhum, siapa mereka? Ahlullah humul ladzina yaqra'una al-Qur'ana ghuduwwan wa 'ashiyya. Keluarga Allah di bumi dalam artian diperhatikan, disayangi, dicintai, dimuliakan adalah orang-orang yang rajin membaca Al-Quran. Kemudian Nabi melanjutkan sabdanya, wallahi man akramahum akramahullah wa man ahanahum ahanahullah. Demi Allah, siapa saja yang memuliakan mereka para pembaca Al-Quran, maka dia pun akan dimuliakan oleh Allah. Sebaliknya, barang siapa yang merendahkan mereka, meremehkan mereka para pembaca Al-Quran, dia juga akan direndahkan oleh Allah, dia juga akan diremehkan oleh Allah. Ini cukup jadi bukti betapa pembaca Al-Quran itu punya kedudukan yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ingat ya, pembaca Al-Quran, maaf, sayangnya banyak di antara kita yang belum bisa membaca Al-Quran. Kadang-kadang kepala TPQ belum bisa baca Quran. Mantul ya wae, kepalane kono kok mau dilirik. Izin Ustaz, saya berani katakan kadang-kadang bukan beliau kan, kepala TPQ kan bukan cuma beliau saja. Jangan sensitif dong. Kadang-kadang kepala TPQ, entah TPQ mana, itu belum bisa baca Quran. Masa rungokno mungkin iki lambene do lecek kok. Nyedeh wong ini. Ngene sayang. Ya wis lek gak gelem tak celuk sayang, rungokno plo-kemplo. Banyak dari kita yang belum bisa baca Quran. Levelnya baru sampai tingkat membunyikan Al-Quran, belum membaca, baru membunyikan. Mal farqu bainal maca wal ngunekno. Ala kowe tak bahasa Arab kabeh tambah gak cetha. Paling sing paham yang Gus Fahmi tok. Kepala TPQ urung karuan paham. Membaca sama membunyikan itu beda. Kalau membaca itu moco, kalau membunyikan itu ngunekno. Wes suwe jadi. Lah yang saya ngomong membaca dengan membunyikan itu beda. Banyak dari kita yang belum bisa membaca Al-Quran, baru bisa membunyikan. Durung iso moco, cek tas iso ngunekno. Lah moco ambek ngunekno gak padha. Kalau membunyikan ngunekno iku an-naqlu minal kitabah ilal qiraah, memindah dari tulisan ke ucapan, itu namanya membunyikan. Saya ulang, memindah dari tulisan ke ucapan, titik, itu membunyikan. Kalau membaca, memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman, itu baru membaca. Nah selama niki jenengan lek tenggene Quran niku sampun ngertos artine saestu napa dereng? Sampun paham maknane saestu napa dereng? Sampun paham kandungan maknane napa dereng? Lah niku namine dereng maca nembe ngunekno. Kalau hanya membunyikan, maaf, dapat pahala, tapi belum dapat hidayah. Oleh ganjaran, tapi gak oleh petunjuk. Karena baru membunyikan. Gak paham ya bos? Oh paham ya? Sehingga coba
wahyu pertama yang disampaikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Iqra. Halo. Qiraah bukan utlu. Qiraah dengan tilawah itu artinya beda. Kejeron gak paham. Ya kejeron ra ngira cetha ngono wong mlongo ngene. Wis langsung ae kesuwen. Iya ya nerangno wong sing gak patek cerdas ini. Tilawah dengan qiraah itu beda. Wis ngene. Makanya itu malaikat Jibril dalam riwayat yang sahih sampai 3 kali memerintah kepada Rasulullah. Karena di perintah pertama, Iqra, apa? Dawuh kanjeng Nabi, ma ana biqari'in. Aku enggak bisa membaca. Iqra, ma ana biqari'in. Sampai 3 kali loh. Iqra, ma ana biqari'in. Baru yang keempat, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Lah ini masing-masing punya arti. Ayo ditirukan bareng-bareng ya. Sing derek nirokne tak dongakno panjang umur barokah urip. Sing gak melu nirokne awas. Tak dongakno lek mung ngising sikile ketekuk. Lek gak ditekuk ya angel. Ya meskipun di WC duduk tetep ketekuk kan. Sembujung yang metune pendeng-pendeng. Ayo ditirokno bareng-bareng. Wis to nek guyu aja nemen-nemen. Ayo bareng-bareng ditirukan nggih. Embo. Ditirokno. Iqra bareng. Iqra. Kok Iqra. Itu kol-kolah. Kalau di tengah membacanya iqra. Kalau di akhir q. Nek ning tengah gak oleh iqra, gak oleh. Kudu iqra. Lho ngono. Ditakono guru tepe kene. Ayo, Iqra bareng. Nah, iku artine ngene, tirokno bareng-bareng. How to read. Nah, ngono wis. Ayo dong ngarit. Itu artinya membaca. Yang kedua, ditirukan lagi. Iqra. Nah, itu artinya how to study bareng. How to study. Nah, ngono wis pokoke. Ya jenenge belajar iku yo angel. Padha sampean dulu belajar Quran sebelum ada metode An-Nahdiyah langitan. Angel sampean ngapal belajare wong biyen mulai menghafalkan huruf hijaiyah. Lek nganggo metode apa jenenge turutan nih turutan kaidah Baghdadiyah ini. Pertama menghafalkan dulu alif ba ta sa jim ha kha dandang rusa sin dal dal ro za sin shin sod bot ta gain wain fa qaf kaf lam mim nun wawu ha lam alif hamzah ya. Gus Fahmi bareng biyen belajare sik ngono kuwi sikan. Iki kepala TPQ barang iki biyen belajare sik ngono kuwi. Engko munggah ija-ijaan. Alif fathah alif kasra alif dhamma u. Sing banter ba fathah ba kasra bi ba dhamma bu. Kaf fathah ka kaf kasra ki kaf dhamma ku. Mim fathah ma ta fathah ta mim dhamma mu. Kamu dhewe. Dulu begitu. Ba fathah ba kasra bi mim fathah ma ta kasra ti babi mati. Kandomaku kabdomaku rapat karo takasroti tuku roti kabdomaku daldomatu takdomatu rodomaru kudu turu lah kayak gini. Ayo sing banter yang sing banter. Lam fatkala lam kasroli lam domalu alif ya sukun fatkah ai lam fa sukun fatkah laf ya domahyu I love you too. Mana alif ya sukun fathah ai mim sin sukun kasrah mis ya domahyu. Ketahuan karena kangen nama aku. Sama kok aku juga kangen kamu. Dulu begitu. Susah kan belajar Quran zaman dulu. Nah, An-Nahdiyah diciptakan ngenteng nih ngono lho Bu. Makanya Iqra, how to study. Nah, iki sing nomor
Tiga, bareng. Iqra, bareng. Nah, itu artinya how to understand, bareng. Gak gelem nilokno ceguken gak waras-waras. Kon nilokne kok gak gelem. Nah, baru yang keempat. Iqra bismi rabbik, bareng. Nah, itu artinya how to concerns of God. Ayo. Zaman kekinian itu ceramah ya harus dikemas model kayak gini. Ngono lho. Yo titik-titik digawe bahasa Inggris yang Gus Fahmi gak ngerti. Bingung deh, apa sing diomong narek iku ngono. Padahal ya kepengin niru ngene. Kalau cuma membunyikan, kita dapat pahala. 1 huruf 10 kebaikan. Lek gak duwe wudu, sak huruf selawe. Ganjarane, lek diwaca nduk jerone salat sak huruf 100 ganjarane. Malih. Tapi dia nggak dapat petunjuk, nggak dapat hidayah. Padahal kita tahu fungsi utama Al-Quran itu apa. Ini Pak ayatnya biasa diwaca lek bulan Ramadan niku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. 3 fungsi utama Al-Quran itu. Hudal linnas. Pertama, petunjuk bagi manusia, petunjuk global. Yang kedua, wabayyinatin minal huda, penjelasan tentang petunjuk tadi, penjelasan detail, penjelasan rinci tentang petunjuk tadi. Yang ketiga, wal furqan, pembeda yang hak dari yang batil, yang benar dari yang salah, yang baik dari yang buruk. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, adik-adik, para jamaah. Jadi fungsi utama Al-Quran itu 3. Petunjuk, penjelas, pembeda. Halo? Kok nggak diperhatiin? Al-Quran itu petunjuk, penjelas, pembeda. Perhatikan, Al-Quran itu landasan ideologis, landasan konstitusional, sekaligus landasan operasional. Dalam hidup manusia, Al-Quran itu fungsinya sebagai SOP, standar operasional prosedural. Understand? Nah, terima kasih atas yes-nya walaupun gak ngerti. Ibarat sampeyan nyari alamat, Al-Quran itu Google Map. Saya gak paham ya. Ibarat berkendara naik mobil, Al-Quran itu GPS. Dipasang di dashboard mobil bukan untuk gaya-gayaan, tapi untuk kemanfaatan. Bukan hanya demi gengsi, tapi demi fungsi. Kalau kita pengen cari alamat, kita ketik dengan tepat, kita akan sampai tujuan tanpa tersesat. Muka-muka paham. Nah, itu bisa kita dapat kalau kita bisa membaca Al-Quran, bukan cuma membunyikan. Ini artinya anak-anak kita kalau sudah khatam belajar Al-Qurannya, jangan berhenti. Matur suwun. Terus pada tingkat pemahaman, terus pada tingkat pengamalan. Makanya kula pesen wali santri, jangan pernah menganggap
putra-putrinya sudah khatam ngaji Quran. Jangan pernah menganggap putra-putrine sampun khatam, tapi anggepen nembe khatam. Saya kula tanglet, sampun khatam karo nembe khatam niku sami napa beda? Yo jelas beda. Ngene lho, rungokno to, dilungkas wis 5 menit. Setunggal omahmu ndi kok tak ampiri tak critani dhewe. Tak critani dhewe ae. Modele. Kok ndek ingon-ingon ngene barang kok, Bos. Modele ngatur kiai. Palang sampean. Gelap. Takon. Aduh tok palang tekan kene udan-udan belani. Belani Pak Anwar. Asih. Ngeten nggih. Lali jere mikir. Rumangsane wong ceramah syukur jeplak. Iku kudu sesuai karo tema, lek temane Quran ngajine mosok nerangno kematian. Mikir ning mulane larang yo pantes. Sing angel mikire kudu sesuai konteks. Ngaji anggit syukur jeplak ngono. Ini ki mondoke mbiyen wis suwe belajar. Entah kono Gus Fahmi bolo kuwi biyen. Kosongane ngajak golek buka nang gone warunge sate Sopian iki. Ora tau gelem buka nang pondok. Buka sahur aku terus mbayari. Alah aja pura-pura lali. Warunge Kaji Sopian iki. Angger buka sahur ngajak run. Wis mbayari aku terus lho. Jan aku dibujuki mudah. Enggak Gus, asli ini makhluk ini ijol makanya nanti kalau undang ngaji ten pondok kula tak sugih wak asin tapi kayak sangune sak murah lah piro kae Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten Ibu, ampun ngantos nganggep lek putrane sampun khatam tapi nembe ngono lho. Soale nek sampun niku berarti rumangsa wis cukup. Anakku wis khatam ngajine berarti wis cukup ora pengen tambah. Tapi nek anakku lagek, anakku nembe khatam Quran, berarti sik butuh meneh nembe khatam leh maca tok durung maknani, durung mahami, sik butuh tambah, butuh tambah. Harus dilanjutkan ke jenjang berikutnya. Paham? Pada karo ngeten, sampean enggak ada duit sampun 10 juta. Karo enggak ada duit nembe 100 juta. Seneng ndi? Nah, ngono nek duit kok paham. Nek sampun 10 juta, oh duitku sampun 10 juta. Wis gak koyoke gak butuh tambah. Wis akeh mau sampun kok. Tapi nek duitku nembe 100 juta, ada harapan tambah dan tambah. Ngono lho, saya baru let call. Baru aja sampun. Berarti ada harapan kolonel, ada harapan nanti munggah mantep, munggah lagi brigjen, munggah lagi maijen. No, aja kok sampun, saya sudah terus. Sampean didik anak yang ngono, berat ringannya orang tua didik anak tergantung keyakinan sampean. Maaf, sampean enggak ada anak sampun kalih, karo enggak ada anak nembe 14. Iki abot sampun kalih. Anak kula sampun kalih, kula sampun keberatan, sampun ngentekno dhuwit, sampun megelno utek. Apa lek apa anakku nembe 14 tambah 2 losen kasek sanggup. Apane sing mencret? Lah Quran itu pendidikan dasar. Ingat Kanjeng Nabi niku akhlake Al-Qur'an. Lah kula jenengan dikengken nyontok Kanjeng Nabi sebagai uswatun hasanah. Apa yang dicontoh dan diteladani dari Rasulullah? Akhlaknya innama bu'itsu li utammima makarimal akhlaknya Kanjeng Nabi apa? Wa kana khuluquhul Qur'an. Iki pentingnya pendidikan Al-Qur'an. Makanya anak ojo sampai gak iso maca Qur'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, iki supaya anake hebat,
Ibu, tolong perhatikan. Ini saya terakhir. Pendidik. Saya titip ke ibu-ibu, makanya mulai tadi yang saya sebut itu ibu dan terus ibu. Karena apa? Pendidik anak itu ibu. Sorry, bukan bapak. Bapak kita fair ya, kita sama-sama laki-laki. Kalau ke anak, laki-laki itu cuma penanam saham saja. Habis itu ngerawat dohirnya, nafkahi, biayai, ngono tok. Selebihnya ibu semua. Betul Bu? Betul Bu? Wes ngaku aja Pak. Loh memang laki-laki sama perempuan kalau ke anak beda. Bapak sama ibu kalau ke anak beda. Maaf ya, ini bicara soal karakter. Laki-laki kalau sudah punya anak itu lebih kuat nalurinya sebagai suami daripada sebagai bapak. Kalau perempuan punya anak lebih kuat nalurinya sebagai ibu daripada sebagai istri. Tak baleni. Perempuan kalau udah punya anak itu lebih kuat nalurinya sebagai ibu daripada sebagai istri. Maka dia lebih memprioritaskan anak daripada suami. Luwih penting no anak timbang bojo. Iki wong wedok. Nek wong lanang ndak, dia punya anak lebih kuat nalurinya sebagai suami daripada sebagai bapak. Makanya gak pati ngopeni anak. Bukti. Wong wedok ditinggal mati suami dadi rondo. Duwe anak cilik-cilik telu, sing dipikirno apa? Anak, gedekno anak, didik anak, ngeramut anak. Wong lanang ditinggal mati istri, dadi duda, duwe anak cilik-cilik telu, sing dipikirno apa? Makanya aku kebiyen gak tahu tertarik mbek wong lanang. Sehingga pendidik anak itu bukan bapak tapi ibu. Al-um madrasatul ula, bukan al-ab. Maaf, ibu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Maka kalau pengen anak kita hebat dan berkualitas, anak kita membutuhkan 3 ibu dan cukup 1 bapak saja. Bapaknya siji ae. Soalnya bapak gak iso didik anak. Saya nggak ngawur Bu, ada dasarnya. Hadis ini. Ada sahabat bertanya ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapa di dunia ini orang yang paling wajib aku berbakti kepadanya?" "Ummuka," ibumu. "Siapa lagi ya Rasulullah?" "Ummuka," ibumu. "Siapa lagi ya Rasulullah?" "Ummuka," ibumu. Berapa ibunya? Yang kenceng berapa ibunya? Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? "Abuka," bapakmu. Berapa bapaknya? Sing banter bapaknya berapa? Ibunya berapa? Jadi kalau bapaknya 1, ibunya Embo. Diomongi kok. Bu, jangan cemberut. Saya ngomongnya 3 ibu bukan 3 istri. Ummuka. Bukan zaujatuka enggak, tapi ibumu. Anak kita membutuhkan 3 ibu. Ibu kandung, ibu susu, ibu guru, dan 3-tiganya mampu diperankan dengan baik oleh perempuan. Laki-laki nggak akan bisa. Anak kita membutuhkan ibu kandung yang ikhlas, ibu susu yang tuntas, ibu guru yang cerdas, mendidik anak di usia emas agar hebat dan berkualitas. Halo. Loh, sebagaimana Rasulullah, ibunya 3. Ada ibu kandung, ada ibu susu, ada ibu guru. Ibu kandungnya Siti Aminah, ibu susunya Halimatus Sa'diyah, ibu gurunya Ummu Aiman. Lah anak-anak sekarang enggak ibu kandungnya Siti, ibu susunya sapi, ibu gurunya TV sama wifi. Hei. Nah, 3-tiganya ini mampu diperankan dengan baik oleh perempuan. Ibu kandung, perempuan mampu memerankannya 9 bulan lebih. Makin lama makin besar, makin berat, gak kena diselehno. Ya kok kena diselehno. Masa umbah-umbah selehno sik kok nek bar dicentelno meneh. Wong lanang gak mungkin sanggup. Ayo coba latihan meteng-metengan. Bali lo talekno wetengmu. Kuat pirang dino ambean. Makanya dibalik kelemahannya, ternyata perempuan mengandung kekuatan yang dahsyat. Saking kuatnya sampai salah satu alam ciptaan Allah, wanita kuat menggembolnya. Allah menciptakan alam itu banyak, ada alam azali, ada alam roh, ada alam dunia, ada alam barzah. Maaf, perempuan dipercaya Allah gembol salah satunya, alam rahim. Kuat. Ayo wong lanang gembolen alam kubur. Akhirnya kuat.
Masya Allah bener. Saking kuwate wong wedok pabrik susu loro disonggo ijek. Kuat. Padahal kadang gede-gede. Kuat. Nah, wong lanang ndok loro cilik-cilik. Saya njaluk bantuan manuk gawakne. Enggak ada manuknya enggak kuat. Enggak kuat. Meneng Allah ngerti apa. Perempuan mampu menjadi ibu kandung yang ikhlas. Ibu susu yang tuntas, haulaini kamilaini. Perempuan mampu. Nah, laki-laki gak metu. Walaupun mbok sedot nggih desel gak metu. Ibu guru, perempuan mampu menjadi ibu guru yang cerdas, telaten. Wong wedok itu telaten, sabar didik anak. Wong lanang gak telaten. Coba wong wedok anake demam, gendong anak mulai pagi subuh sampai tengah malam. Telaten, kuat, sabar, pundake yo gak sempal. Cep sayang. Anake mancal-mancal mbek nangis kerencalan. Telaten diibuk-ibuk bokonge. Cep ya sayang. Anake mama sakit. Cep. Wong wedok telaten, anake mama sakit. Anak ganteng. Padahal anak ireng korengen. Anak ganteng. Ini perempuan. Ayo coba wong lanang, anakmu awake panas demam, terus rewel mangan gendong 10 menit sempal pundak. Mau digendong ini nang anak meneng ora meneng tak banting bisa. Kelakuane wong lanang ngono. Makane ra iso kon didik anak, ra telaten. Sehingga ibu, Bu. Dirimu konsentrasi penuh kepada pendidikan putra putrinya. Intine jangan puas ini di wisuda khatam sakmene tok ojo, terus masukkan jenjang berikutnya. Engko lanjutno nggone Gus Fahmi, mari ngono munggah nggone pondok nang langitan. Ngono lho, nggih. Aja nggih tok ora kepanggih, nggih. Zaman saiki ku paling selamat anak deleno pondok. Karena saya gambarkan zaman sekarang itu kayak zamane Nabi Nuh. Zaman Nabi Nuh itu banjir, bunder sak donya, kelem kabeh, mati kabeh. Sing selamat cuma orang-orang yang mau ikut naik peraune Nabi Nuh. Saiki bukan banjir air, banjir kezaliman, banjir kemungkaran, banjir kenakalan, banjir kemaksiatan. Maaf, taman lak krungu to beritane ning Surabaya, arek-arek dadi gangster, macam-macam. Lho, nek sekolah ning dalan-dalan balapan liar bareng ngono kae lho. Taman mosok seneng duwe anak nih. Ya Allah, kupinge ditindik, dibolongi wombo terus sobloki cagak listrik. Awake bek tato, wis koyo kebun binatang mlaku. Kadang gregetno. Jarene tato Islami, Mas apa dodoi gambare masjid. Menorone no bathuk. Ya Allah. Lengene sing tengen iki tongkat nggo khotbah. Lengen kiwa tasbih. Mburi gambar jeding. Lah wetenge gambar beduk. Lah wong takon, "Bek, lho beduk sakmono gedene tabohe ndidik." Wong ngisore beduk. Kok gregetno. Masa sampean seneng duwe anak modelmu? Masa sampean seneng duwe anak model? Lah coba nek kaya ngono ku ndelok masyaallah. Cantik-cantik. Ahlul Quran kan indah, sedep, damai memandangnya. Coba lek anakmu kena pengaruh saiki pakaiannya model maaf transparan, bahannya dari plastik. Nah, coba kadang maaf full press body, bahannya dari karet. Ya Allah, roknya mini bisa. Yang atas terlalu ke bawah, yang bawah terlalu ke atas. Lah rok nang separuh pupu. Munggah titik Sidratul Muntaha. Astagfirullahaladzim. Tego zamane anak-anak model. Makanya paling selamat nang pondok. Insyaallah tak nakal-nakale arek nang pondok, sak nakal-nakale arek nang pondok. Salat memang waktu jamaah. Soalnya lek gak jamaah ditakzir. Coba aku takon, sapa sing duwe anak usia SMP, SMA, MTS, MA sing gak mondok, sing isu mau salat subuh jamaah nang masjid. Ngacung tak kei dhuwit 1 juta saiki. Ayo. Ora ngira ono. Tapi lek nang pondok
Masya Allah, wajib jamaah. Telat sak rakaat nih dianggap melanggar, terus dianggap nakal. Jadi masbuk ketinggalan sak rakaat ini neng pondok dianggap nakal. Ini keuntungannya. Bu, ibu wis gak iso ngaji, bapaknya gak iso ngaji, mosok anaknya apa gak iso pisan. Bukankah cita-cita semua orang tua itu anak harus lebih hebat daripada orang tuanya? Betul? Betul. Adibu auladakum fa innahum makhlukuna li zamanin ghairi zamanikum. Sayyidina Umar ngono lek dawuh. Bapaknya, ibunya cuma tamatan SMP, MTS misalnya. Anak harus sarjana. Lah ngono to cita-cita. Nah, bapaknya ketua RT, anak paling enggak camat. Lho ngono lho. Cita-citane ngono. Bapaknya TNI AD, Tani Angkatan Duran. Anak harus TNI Angkatan AD, Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Ngono to. Bapaknya kepala TPQ, anak pimpinan pondok pesantren. Cita-citane kudu ngono. Ya. Ibu nggih? Mudah-mudahan wes jam 12. Moh. Kula gak apa-apa kula. Beliau no, beliau. Kok selane ngatur kiai. Kalau saya sih nggak apa-apa, beliau loh. Pokoknya saya mensupport penuh. Wis muga-muga sing tak sampeno sampean pahami dhewe. Lek ana benere muga-muga hadiah Gusti Allah kanggo kula sampean. Ana gak tepake yo ancene gobloke Anwar Zahid. Kok kaya setuju ngono modelnya. Pokoknya ahli membaca Quran. Pembaca Quran bukan cuma manusia tok. Iya. Ada pembaca Al-Quran di kalangan malaikat. Sopo? Malaikat Israfil. Sampeyan ngerti nih malaikat Israfil tukang nyebul. Oh, trompet pas iki kate tahun baru ya. Ya wis mbok anggap trompet gak apa-apa. Sur, ngertine sampean iki. Malaikat Israfil tukang niup trompet. Iya, malaikat Israfil memang ditugasi itu, tapi malaikat Israfil juga pembaca Al-Quran di kalangan para malaikat. Halo. Ya nek jarene arek iku tukang nyebul trompet. Iku kok nek wis disebul kiamat. Nek aku eling tau ditakoni wong. Terus malaikat Israfil niku tukang nyebul trompet. Nggih. Terus nek trompete disebul niku kiamat. Nggih, tak jawab. Wong takon meneh. Lah sakniki pun disebul napa dereng? Aku yang ngomong, "Urung." Ayo tak jawab, nemu sik takon meneh. Lah terus sakniki nek ngoten malaikat Israfil penggaweane apa, Jok? Ya tak jawab, ya kira-kira yang ngresiki trompete aku. Lha kok nek gak diresiki tur teyengen ayo. Engko wayah dikongkon nyebul muni seprapat. Berarti kiamate lamun seprapat. Berarti ya resik-resik ngono. Resik-resik. Terus wonge tak omongi. Ya pancene urung disebul, tapi aku krungu kabar wis dimut. Ora ngandel diomongi. Serius. Wong Gusti Allah nggawe malaikat Israfil karo nggawe sur. Iku dhisikan gawe sur iku. Trompete digawe sik. Malaikat Israfil keri. Trompet wis dadi, kok Gusti Allah nggih malaikat Israfil. Bareng wis dadi, langsung didhawuhi Israfil dalem nyoh mut. Nyoh ning dimut, nggih, hop ngono. Wes. Aja disebul ngenteni perintah. Kene tak perintah instruksi sebul kiamat. Lah nek sampean ndonga ae muga-muga Israfil gak watuk. Lah kok nek keselek terus piye? Mbabat sak mengetan lunas. Bojonegoro aman. Ya madhep ngetan. Bukan cuma di kalangan malaikat, ada pembaca Al-Qur'an tingkat surga. Sampeyan nang swarga kuwi ana pembaca Al-Qur'an. Sopo? Nabi Dawud alaihi salam. Jadi ahli surga itu somben tiap dino Jum'ah ada agenda perjamuan dengan Allah. Yazurun Allah kulla yaumin Jum'ah bi'tibari ayyamid dunya. Jadi tiap Jumat niku agenda pertemuan karo Gusti Allah. Ono acara seremonial, MC ini malaikat Jibril. Orang ngandel ya diomong. Kok sing kori Nabi Dawud.
Lo Nabi Daud nanti di surga yang dibaca bukan Zabur. Nabi Daud diparingi mukjizat kitab Zabur. Tapi yang diwaca mangke mboten Zabur, Quran. Dan ketika Nabi Daud melantunkan Al-Quran, sujudnya malaikat pun terusik saking merdunya, saking indahnya. Qurannya Nabi Daud. Memang Nabi Daud itu salah satu mukjizatnya suara. Salah satu mukjizatnya suara. Suara Nabi Daud itu mukjizat. Makanya korek-korek termasuk vokal-vokal kayak itu Ustaz Ridwan Asfi barang perlu tawasul nanggone Nabi Dawud. Allahumma hasin sauti kama hasanta ala Nabi Dawud alaihi salam. Ya Allah, baguskan, indahkan, merdukan suaraku sebagaimana engkau menjadikan merdu indah suara Nabi Dawud alaihi salam. Iku tambah indah suara. Lek duwe modal kayak Ustaz Ridwan Aswi, wis ana modale. Lah nek dirimu suara jebrak ngono ya masih maca donga iki ya tetep jebrak nek suaramu, gak ana modal. Ini nek mesti ono modal tukang-tukang azan biar suaranya bisa melengking. Hayya 'alal falah. Iki padahal urung tak waca dongane. Oh ya mau mari maca ya. Mangkane ngapunten swara kula rada enak. Lah nek gak ono modalnya ya apa ya. Jadi ada wilayah doa, ada wilayah action. Ayo kalau wilayahnya action, di samping doa harus action. Aja ndonga tok. Paham? Embo. Arek pondok. Mondok kepengin dadi ustaz, kepengin dadi kiai. Ning pondok gak gelem ngaji, gak gelem mutolaah, gak gelem deres. Sila mbek muter tasbih. Mulai gak kira dadi ustaz, tapi dadi dukun. Padha karo ana bapak-bapak pengen duwe anak, bojone di Fatihah tok ora di apa-apa. Angger bengi sing wetok wis turu Al-Fatihah. Walau golin sebul. Sesuk bengi sing wetok wis lumah-lumah sing lanang Al-Fatihah. Walau golin sebul. Sesuk ngono nah sing wetok jebak sing lanang Al-Fatihah. Walau golin sebul. Sakit meteng napa mboten? Ya ora iso. Fatihah yo Fatihah, tapi yo karo geger-geger. Fatihah tok. Iki wilayah action. Padha karo ngene lho, Pak. Sampeyan numpak mobil nang jalan tol. Ayo, pas ana pintu tol. Kan ana palangan iki ana portal to, nggih. Nah, mari ngono kartu e-tolmu mbok templekno plek. Lho kok muni suarane? Maaf, pulsa Anda telas. Mari ngono mbok wacana ayat kursi. Allah la ilaha illallah. Ngangkat napa mboten portale? Ya ora kok iku wilayahe dhuwit. Wacana ayat kursi sampai umur lambemu kira-kira ngangkat. Wis salah mbekan. Wilayahe ngono kok. Mulane kadang-kadang guyokno, bal-balan diistighosahi ben menang. Tahu to timnas Indonesia pas Piala AFF ben bro. Musuh Malaysia diistighosahi Ustaz Piro ae istighosah biar tim sepak bola Indonesia menang. Istighosah. Itu wilayah skill, dongo ya dongo, tapi skill juga harus memadai. Ayo undangno kiai 10.000 sing ampuh dongane sak Indonesia, kon istighosah bareng ndongakno timnas Indonesia musuhno Argentina. Banyak. Ora perkara dongane kiai gak mandi. Wilayahnya ini wilayah skill, wilayah action. Ngono lho. Wes ora sida wes iki kok. Nah anak ya didongakno ya dikongkon ngaji ngono Bu maksudku. Ngapunten sing kathah saestu nyun ngapunten. Ngapunten Gus ngapunten sanget kula jak guyon soalnya nek mboten ngeten wis mulih kabeh jane. Sakjane aku meneng ya meneng. Asli aku sungkan ngaji guyon ndeledek ini asline sungkan. Cuman yo kondisional, situasional. Iki salah wis nggone nyemek-nyemek agak sing katoke teles. Tembus-tembus ngono kuwi nek ngajine terlalu serius metenteng mesti wis buyar ket mau. Makanya kula ngapunten ya terutama yang di panggung, ngapunten sangat omongan saya ini bukan konsumsi panjenengan. Saestu mboten konsumsi panjenengan. Aku niat ngomongi sing jembure-jembure sini sing selevel karo aku. Lah nek sing mburi ki yo beda ya bahasane buka kitab Qaulal Musannif wa Syarihu rahimahumullah wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa hasyarna fi zumratihim. Lah sing mburi-mburi iku tapi mbok paham mbok ora kadang menang kaya metok. Lah nek ngene-ngene iki lho dituki ngono kuwi. Henda yang dowah. Nek dadi weden sawah kabeh.
Ceramah sing larang ini model ngene iki dadi situasional. Lah pengen murah ya modelmu kan ceramah. Aja ngundang aku. Orang murah tergantung kualitas kan. Rupa yang gawa rego kok. Wes Bu, sepurane. Burung cendrawasih hinggap di kayu. Terima kasih, I love you. Emoh. Pokoknya kula njaluk sepuro sangat. Ngapunten nggih Kepala TPG, ngapunten sangat. Salahe ngundang aku. Dadi lek ana ngaji kuwi ana klirune, ya tersangkane ndekne wis ngerti wong ngene kok diundang. Dadi lek ana apa-apa sing tanggung jawab sing ngundang. Nah aku nunggone alam kubur ono akhirat cuma ditakon. Ini kok ngawur kan kono. Mosok ngaji nang TPG Nurul Mutakin cabang langitan. Ngaji terima ngono ngawur iki. Sing ngawur Kepala TPG. Wis ngerti aku ngene diundang. Salah. Takon ana ngono Kepala TPG. Ndi wong ayo megap-megap nang neraka. Lah piye suka mentas kae? Ah, Yai Maksum sing bagian mentas. Ayo. Jare Yai Maksum tau nyamoni aku to ora ya. Ora tau tak jongkrok. Iki sanat iki ngono kuwi. Anggitmu sanat iki trimo ilah hadharati ngono tok. Ya ora mlaku cara mobil ya nyurung ya kaboten. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.